zose urimo. Then worship the Lord with gladness. Come before Him with joyful songs. Now that the Lord is God, He is to whom made us, and we are His. We are His people, the sheep of His pasture. Yes. Twame tumenya yuko turi Imana. Twame tumenya yuko Imana ni Imana kuri twebwe, niyo rugira byose. N'ibyo ibi byose dufise, umuntu ashobora kwiyumvira yuko ibyo afise yabikuye mu buvuzi yiwe, ariko sivyo. Byose ni ivy'Imana, kuko natwe turi Imana. He said in a loud voice, "Fear God and give Him glory, because they are of His judgment come. Worship Him with merry ravens, the health, the cheer of spring water." Yes. Mukama tukwiye kumushimira mu bibazo byose yamadukorera. Ibikorwa vyiwe ni ivy'agaciro, birenze amazi, birenze ivyo vyose twiyumvira, birenze kwiyumvira yuko dukomeye, birenze icyo twiyumvira cyose ko turi cyo. Rimwe na rimwe hari gusanga hari umuntu yiyumvira yuko ivyo afise yabirose mu nguvu ziwe, ariko nimwitegereze murabe, ni benshi mwari kumwe mw'ico gihe, ariko ubu wewe ivyo wari urimo mw'ico gihe niwe vyakunze. Ushime. Hariho kahise kawe utigera ushaka kuvuga, ariko ubu barakaringiye. Ivyo vyose ushima Imana. Is Drake. Imana ibahezagire mwese, ubane nayo, uyumvire, ubakunde nayo.